I men wadohng kitail te, pil ehute, kangoangehki de encourage kitail dahme I alealehdi de dahme I kin wie rongorong de dahme kamwakid ie soutik en rahn wet me inenen sair ahi mour. Mahsen ehu me inenen kesempwal mehlel ong kitail soutik en rahn wet. Kilang, me tohto aramas, kitail kin sohte, me tohto aramas sohte kasawiada me Sehdan songosong en kin wia wenehka koaros pwehn kin pirapahla, kemehla, oh kauwehla. Ih ah target en kin pirap, kemehla, kauwehla. Sohn 10:10, Pwuhk Sarawi kasalehng kitail me lipirapo kohdohn pirapa, kemehla, kauwehla. Eri pwukoa, ah pwukoa en kin kohdohn pirap, Sehdan me pirpirap nan atail mour. Ih me kin pirapahsang peren, ih me kin pirapahsang popohl, ih me kin pirapahsang kapai. Pwe Kauno Koht iei kupwuren Koht, kasalepen sapwellimen Koht limpoak ong kitail. Nan Sohn 3:16, Pwuhk Sarawi mahsanih, pwe iei uwen Koht eh loalloale. Me kasalehda, pwe iei uwen sapwellimen Koht limpoak ong kowe oh ngehi. E ketikihdo. Lepin lokaiahn ketikihdo. E give. E ketikihdohng kita. A kaidehk Kauno sohte kin kihsang. Kauno sohte kin pirapahsang. Kauno sohte kin wahsang. Sehdan me ah doadoahk me kin pirapa, kemehla, oh kauwehla. Kitail pahn wadek e sansal nan Sohn 10:10. Sises pein mahsanih, lipirapo kin kohdohn pirapa, kemehla, kauwehla. A Koht ketido, e nda, a ngehi, Sises me pein mahsanih, I ketido pwe I en kihong kumwail mour me unsek. Mour me unsek. Mour me unsek, me popohl mihmi loale, me kapai mihmi loale, me peren mihmi loale, me nsenamwahu, me soahng pwukat me iei kupwuren Koht. Pwe iei kupwuren Koht ong kitail. Eri, I tamataman, kitail koarusie mwein, I kamehlele me mahsen kan me tiengehr, me kohkohdo sangehr, rahn teio kohkohdo kitail kilikilang, kitail rongorong soahng kan, soahng kan duwen dahme Kauno Koht ketin wiewia nan ehuehu mour. I kamehlele ni ansou me ke wiahda ahmw pilipil, ke mweidohng Krais ahmw mour, I ese me ke kamehlele me ke kin loiong nan soahng kan, soahng kan pwehki dah, tamataman me ansou me kita sohte mweidohng Krais ata mour, kita pein weweidki pein nsenata, Sehdan sohte, e sohte kedirepwkin kita. Pwe e ese me kita mihmi nan pahn ah manaman. A pahn pidilinte, dilinte moangata, ke wasa me men waikala ie moange, e pahn waikala ie pwe I mihmi nan, I mihmi pahn ah manaman. Ih me control, ih me kaun ahi mour. I sohte mihmi pahn perepen Koht. A ansou me kita pwedilongehng pahn ahmw peren kapai en Koht, ni ansou me kita mweidohng Krais ata mour, a kita kahkolongehng pahn sapwellimen Koht ahmw peren kapai. Eri tamataman me aramas me pahn ahmw peren kapai en Kauno, e de mie sawehwe, ahmw per, I sohte koasokoasoia me ahmw per, Koht ahneki ahmw per, I koasokoasoia, ansou me kita mweidohng Krais ata mour, a e duwehtehte ata kahkolongehng pahn ahmw per ieu. Eri, duwehtehte ata kahkolongehng pahn ahmw per ieu. Eri tamataman me, ni ansou me kita kahkolong pahn ahmw peren, ata mweidohng Krais ata mour, duwehtehte ata kahkolongehng pahn ahmw pero. Ahmw peren kapai wet e kin perehsang kita kotou, ahmw per, dahme ahmw per kin, iaduwen oh ketipin soahng kat. Eri dahme I koasokoasoiahki duwehtehte I pahn nda ansou me kita mweidohng Krais, kita pahn mweidohng Krais ata mour, a kita pwedilongehng, kahkolong pahn ahmw peren kapai en Koht. Eri ansou me kita kahkolong pahn ahmw peren kapai en Koht, kita kadkadehde kapingkihong Kauno perepen Koht pohta. A ansou koaros me kita pahn ahmw pero, a wehwehki perepen Koht pahn surround kita. A pahn perei kitail. Ansou koarusie me kitail pahn weweid kohwei sohte lipilipil. Tamataman me mihmi pahn ahmw peren kapai en Koht ni ansou me kita pilada mweidohng Kauno ata mour. Kita kahkolongehng pahn ahmw peren kapai wet, a ih kita de ih kowe oh ngehi, me, iaduwen oh, ansou me kita wiahda ata pilipil en mweidohng Kauno ata mour, ih kowe me wia nein Sehdan ah target. E pahn target ih pwehki e sohte pahn tokedi. Amen. Kitail anahne, ih me kahrehda kitail anahne Kauno nan soahng koaros. Kitail anahne Sises nan soahng koaros. Pwe pwung. Ansou me kitail mihmi masliki nan power wet de masliki nan, I koasokoasoia nan momour ieu. Nan momour ieu me, ma kitail sohte pahn mweidehng Kauno, Kaun Sises nan atail mour, a kitail pahn momourki soahng kat, soahng kat, soahng kat, Sehdan pahn mengei kauwehla atail mour. A pahn mengei pirap, mengei kemehla, oh mengei kauwehla. Pwe ih ah doadoahk, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Sohn 10:10, me ih ah pwukoa kohdo pirapa, kemehla, kauwehla. Eri a pahn pitih kitail seli nan soahng kan, soahng kan pwehki e kin lidipi. A pahn lidipi kitail ong nan soahng kan, soahng kan. A kalahngan en Kauno pwe ni ansou me kitail pilada kitail en likwerlahng Sises, a Sises iei kupwure en save kitail. Iei kupwure en save kitail, a pahn kin kih kitail sang nan iaduwen oh dahme kitail kin mihmi loale, ih wai kitail dohng pahn amperen kapai en Koht. Eri, dahme tamataman, ih me dahme point me I men wadohng kitail suhtik en rahnwet, ansou me ke pilada mweidehng Krais ahmw mour, ih kowe me wia nein Sehdan nah mehn target. A pahn target ahmw mour, e sohte pahn meir, a pahn, e sohte pahn iaduwen oh, ia, e sohte pahn kommoal, a pahn nan time koarusie a pahn raparapahki ah wiepe, soangen wiepe dahme pahn kasikihkin kitail, soangen wiepe dahme pahn adangki atail mour pwehki ih ah wiepe en iaduwen oh waikeisang. Ih ah wiepe en target-ih kitail pwe en kihei kitail sang nan iaduwen oh pahn limen Koht de soahng kan me pahn wia. Pwe tamataman me Kauno sohte kin lidere atail pilipil. Kauno sohte kin liderehda atail pilipil. Kauno mweidehng pwehki sapwellime limpoak, e kupwurehda me e sohte pahn, e sohte kak liderehda atail pilipil. E kin mweidehng kitail en pilada. Soahng koarusie e kin kihong kitail nan mehkoaros mwohtail, a Kauno Koht kin, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Kauno Koht kin mweidehng kitail, kitail en pein pilada. Pwehki ih kasalepen sapwellimen Koht limpoak ong kitail. Eri, I men pil encourage-ihkin kitail koarusie me Koht menet me kitail, atail pahpaht, Kauno me ketin wiahkitailda, e loalloale kitail koarusie, e sohte kin lipilipilki aramas. E kin poakohng aramas koarusie, e kin awiawi, ih ah pwukoa awiawi pwe iei kupwure en ketikihong kitail mour me unsek. A iei pilahn en Sehdan ah target, e kin nannantihong rahn koarusie e sohte pahn kommoalkihdi ah wiepe kan. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ah pilahn akan Sehdan kin imwintihti oh kin kohdo rasehng ngilen laion, me kin raparapahki seli ihs me pahn kadallehla. Eri e kin raparapahki seli ihs me pahn kamwomwala. Ih ahn Sehdan ah pilahn ong kitail aramas. Eri ansou me keieu, pwehki kitail koaros e kang, Sehdan ih me keieu imwintihtihong kowe oh ngehi. Mendahte ma kitail mweidehng Krais atail mour de pil soh, uhdahn e imwintihtihong kitail pwehki e ese me kitail wiawihda ni in the image and in the likeness of God. Kitail wiawihda ni mwomwen Kauno. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Senesis 1:26 me kitail wiawihda in the image and in the likeness. Ni mwomwe oh ni, iaduwen oh, kitail mwomwehng image oh likeness en Koht. Eri ih me kahrehda Sehdan nohn kailongkin kitail pwehki kitail aramas me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Melkahka 8, iretikitik 3 kohdi ke pahn wadek, e mahsanih me, e kaskasalehiong kitail. Oh dear. Oh, hallelujah, kalahngan en Koht. Soahng kat, ih mwo kesempwal, kilang, ih me Sehdan uhdahn e inenen kang, e kang kitail en wehwehkihda ah wiepe kan, pwehki e kin men ih ah main target iei kowe oh ngehi. E kailongki kitail en ipwidihte kitail en mihmi nan kitail en ipwidi, e kailongki sapwellimen Koht aramas akan en ipwidi, seri men en apada nan kapehden nohno men ipwidi pwehki e kilang me ese me seri men pil ipwidi, okay, e pil serio pil wiahier image en Koht de likeness en Koht. Eri ih ah wiepe en kamwomwala, en kemehla. Eri soahng pwukat koarusie e wia doadoahk en Sehdan, e sohte men aramas emen en ipwidi, e sohte men aramas emen en mie, pwehki e nda, oh, io pil emen mwomwen Koht ipwidi, io pil emen ia wiepen Koht pil ipwidi, pwehki kitail aramas kitail wiawihda rasehng Kauno. Eri tamataman me ih ahn Sehdan ah main target. Kowe oh ngehi. Keieu, eri ni ansou me kitail pil pahn mweidehng Kauno atail mour, kitail pahn lukehiong Krais nan atail mour, e wa, ih, e pahn, ah iren kapwunod. A iren kapwunod e pahn nannantihki wiepe koarusie me pahn sistoadihki soangen wiepe da me pahn kak kawehkihla, kemehkihla oh pirapahki atail mour. Pwehki da, ih en nantihong pwe aramas me mihmi pahn, example ki duwehte ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, kitail mihmi pahn peren Kauno, eh. Eri e pahn target-i aramaso pwehki aramaso en kak pisikeniesang pahn pero pwe ansou me kitail mihmi pahn peren kapai, kitail ese me kitail silepen Koht me pohn atail mour. Ih me kahrehda ansou me kitail mweidehng Kauno atail mour, kitail en weweidki kitail en peik, kitail en weweidki Ngehn Sarawi, kitail en rong Ngehnen Koht dahme kaweidkin kitail, kitail en iaduwen ansou koarusie pwehki da, kitail en peikiong mahseno, pwehki ma kitail sohte pahn wia soahng pwukat, a kitail kin automatically, pwehki Sehdan pahn kilengdohte kilang ese, e ese me oh I kak mengei en kauwehla lahpo pwe iet kan, iet kan e sapeik, e iet me wia me, eri soahng pwukat koarusie e pahn wia soahng kei me pahn wiahda mehkot pwehki, eri ih me I koasokoasoiahki nda, dahme I alealehdi rahnwet e nda kesempwal, point ieu me I men wadohng kitail isuht kin rahnwet, ken grab opportunity koarusie, ansou koaros me kohieng uhk kitail en ahneki ansou mwahu en audehkin kitail mahsen en Koht. Audehkin kitail mahsen en Koht, wadwadek mahsen en Koht. Ke dehr lipilipilki, ke dehr suwedki ma ke wadwadek Pwuhk Sarawi, wadwadek, kilang e kesempwal memorize iren pwuhk. Tamataman me kilang mahsen en Koht, ma ke pil wadekala, wadekala reireiang wadawado, e mwahu, e sohte suwed, sohte suwed. Pwehki da? Mahsen en Koht, ele mahsen en Koht e manaman, e keng, e kengsang kedlahs sauriau, oh e manaman. Ansou ma ke wadwadek, ke kak keieun wadawad, keriaun wadawad, ke pahn nda I sohte wehwehki. I wie wadwadek, I sohte wehwehki mehkot, sohte mehkot I kak koledi. A I men ndaiong uhk, kilang mahsen en Koht me wia sarapatail. E wia marain. Eri mahsen en Koht, keieun wadawad, keriaun wadawad, kesiluhn wadawad, ke dehr give up. Mendahte ma ke sehse, mendahte ma ke saik wehwehkihla uwen ahmw kohkohla nan mahsen en Koht, oh uwen ahmw iaduwen, maimai, uwen ahmw iaduwen alealehdi mahsen en Koht, a ih pil uwen ahmw pahn maimai, ih uwen pil ahmw pahn iaduwen, de I pahn nda, uwen ahmw wie wadwadek mahseno, a ih uwen ahmw pahn wie wehwehkihla oh kaskasaledekihukala. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Sohn 8:32 e nda, ma ke pahn dehdehkihla me mehlelo, de wehwehkihla me mehlelo, a me mehlelo pahn kasaledekiukala. Ih me kahrehda ansou me ke pahn kohdohn rong mahsen en Koht, Sehdan pahn wia uwen ah kak koarusie en wia mehkot pwehn ireiukasang ke dehr rong, ke dehr wadek nan Pwuhk Sarawio, kihong uhk ke kak pil, e pil kak doadoahngki sohte lipilipil aramas me close-eng kitail, pwehn kak kitail en kak sohte, kitail en dehr wadek, kitail en dehr iang rong. Soangen distraction kei e pahn wahdo mwohtail pwehki da, e kak kitail en rong mahsen en Koht, pwehki ansou me kitail pahn rong, a Pwuhk Sarawi mahsanih ansou me ke pahn rong da, me mehlelo, a me mehlelo pahn kasaledekiukala. Pwehki da, ansou koaros me kitail rongorong mahsen en Koht oh wadwadek mahsen en Koht, a marain, kamwakel wiewiawi nan atail mour. Pil ni ansowohte kitail pahn wie wehwehkihda. Kitail pahn wie wehwehkihda soahng kei me rir mahsen en Koht. Kilang, Sehdan kin doadoahngki soahng kei me kitail pahn, a pahn nda ke dehr wadek men, ke dehr rong men, ke dehr rong pwihno ko, soahng ko, soahng ko. Pwe kilang, ih me kin kahrehda sawehwe mie. I koasoia sang pohn ngehi pwe I keid loale. Dahme I kin uhwong, I kin rongete uhwong pwehki da, I sohte iang, I saik rong, I sohte kin rong mwohndi ngehi rong mwahu oh rong ala soahng kan, pwe I en alehda kaweid, kasukuhlin mahsen en Koht ape soahng kan. Pwe ansou me I pahn wadek mahsen en Koht oh ngehi rong mwahu mahsen en Koht, e kin kasaledekiala aramas. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih ma ke pahn wehwehkihda me mehlelo, me mehlelo pahn kasaledekiukala. Eri ansou me kitail sehse me mehlelo, kitail esehte dahme kitail ahn, kitail sohte men esehla me mehlelo, kitail pahn senselte nan dahme kitail ese. Me dahme kitail, atail wiepe pahn salih kitail, kitail kolokol atail wiepe, itarete mahs tumw mahsen en Koht, ahpw I kolokol teng pwehki da, I sehse dahme mehlel. A I pahn esehte me mehlelo, ma I pahn willing, I en aktikitikla, oh ngehi kohdo, ngehi mwohndi, ngehi rong mahsen en Koht kan, ngehi pil kilang, ngehi rapahki, ngehi pil pahki nei pwuhko, ngehi pwakih. Pwehki ansou wet, e kesempwal ong kitail, kitail anahne pwekada mahsen en Koht. Kitail anahne pwekada mahsen en Koht, ahpw kaidehkin wiepen aramas oh koasoandien aramas me kitail anahne pwakipwaki. Kitail sohte anahne pwakipwaki ahden wiepen aramas oh koasoandien aramas, iet kan, iet kan, kitail pahn wia me, kitail pahn wia me. Kitail anahne pwekada, prioritize mahsen en Koht. Kitail pwekada mahsen en Koht, pwe ih mahsen en Koht kelehpw me mehlel. Kaidehkin, I sohte uhwong pali, sohte ahiong ie pali ahpw soahng kan, soahng kan. Dahme I koasokoasoia, kitail pilada mahsen en Koht, pwe ih mahsen en Koht kelehpw me mehlel. Ihte mahsen en Koht kelehpw me mehlel. Pilada audehkin uhk mahsen en Koht, pilada rong mahsen en Koht, ke dehr lipilipilki ihs me padapadahk, ke dehr lipilipilki ihs mwo, ihs mwo. Kitail sohte anahne pilada oh ngehi lahpo I pwangahki rong lahpo, lahpo I pwangahki, lahpo I sohte men rong pwe iang mwo, lahpo I men rong, I sohte men iang rong lahpo pwe lahpo kin iang palio, I sohte men rong omw pwihn oko padahk, soahng kan, soahng kan, deke. Pwe use tamataman kaidehkin atail padahk, kaidehkin en pali padahk. Ahn mahsen en Koht. Eri mahsen en Koht me wia, iet mahsen en Koht pahn nda Pwuhk Sarawi sohte lipilipil. Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht, me Genesis lel nan Kaudiahl. Sang nan pwuken Genesis lel nan pwuken Revelation. Ih me kesempwal ong kitail, kitail en wadek. A ma ehu pwuhk tohrohr me kaidehn Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, ma kaidehkin ehu pwuhk tohrohr, eri I anahne tehk mwahu, kaidehk, pwe kaidehk mahsen en Koht. I anahne tehkada, dahme, me soahng da me I wadwadek. Pwuhk Sarawi me I wadwadek. Padahk oh dahme I rongorong. Pwe padahk, I pil kak rong padahk kei. Ahpw padahko dahme I anahne tehk, padahko mahsen en Koht mwo. Eri kitail kesempwal ong kitail nan ansou wet, e kesempwal kitail en audehkin kitail, ansoun audehkin kitail mahsen en Koht. Ansoun audehkin kitail mahsen en Koht, pwehki dah, Sehdan pahn kak kohdo wiahda soahng kan, tamataman me Sehdan sohte kin pwarodohng uhk, pwarlongodo, I pahn koasoia, Sehdan sohte kak kohdo pwarlongodohng ie pwarosohs, ih pwarodo ni mesen Sehdan. Sehdan kin pwedilong nan aramas, doadoahngki aramas mehkot, pwehn kak doadoahk nan aramaso, pwehn kak pwarodohng ie karasepe. Sehdan sohte kak dahte uswarlongodo mwo, ekei me Sehdan oh, Sehdan oh me pwarodo ngehi kilenla kilang kaidehk aramas emen mwo ahpw Sehdan. A pahn pwedilong nan aramas pwehn doadoahngki. A pahn pwedilong nan kita pwehn doadoahngki. E sohte kak pwedilong nan Garden of Eden, ahpw dahme e wia, e pwedilong nan snake oh nan paliwar. Pwehn kak pwedilongala, pwehn kasongosonge Eve. Pil duwehtehte, Sehdan anahne pwedilong nan paliwar pwehn kak kohdohng kasongosonge kita, de kohdohng wahdo soahng kan, soahng kan, soangen koasoi kan, soangen rohng kan, soangen wiahda soahng kan me kita pahn kilang, kita kamehlele, pwe ih me ahpw ko. Eri me kahrehda nan ansou wet, kitail anahne audehkin kitail mahsen en Koht. Kitail anahne, ia mwomwen atail pahn audehkin kitail mahsen en Koht, pwurehng kapwurehiong, I koasoia rahn teio. Kaidehkin naineki pwuhk, de kolsehlo mie nan Pwuhk Sarawi loale. Kaidehn. Eng, mwahu kesempwal naineki Pwuhk Sarawi, wadwadek Pwuhk Sarawi, ahpw dahme kesempwal, audehkin kita, audaudki, audaudki, ia mwomwen ei pahn audehkin ie, I anahne wadwadek, I anahne wadwadek mahseno, I anahne rongorong mahseno, I anahne medemedewe mahseno, I anahne iaduwen koasokoasoia mahseno. Nan soahng pwukat I anahne koasokoasoia, wadwadek. Eri ekei pak tohto kitail kin kilang, lang wadawad, pil kesempwal pwehki mahsen en Koht manaman, eh? E manaman, e keng. Kilangdi mahn sio me kilangdi nan Pwuhk Sarawio, ma I pahn wadawad, I kak sohte ngil tikitik. Ia, I kak ngil laud pwe salengei en rong. I kak ngil laudki ahi wadawado, pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, e ketikihdo sapwellime Ieroso pwe mehmen me pwoson ahneki mour soutuk. Example. I wadawad ngil laud, pwehki salengei ka en rong, pwehki ansou me kitail Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rom 10:17, e nda pwoson pwilisang ni rong oh rongorong mahsen en Koht. Eri ei wadawad I kak kelehpw wasa kis ngehi wadawad ngehi rong. Ngil laudki ahi wadawado me pein ngehi pahn rong. Kaidehk werwer kiseli pwe I en distract ekei aramas. Ahpw I en mie ngile pwe salengei en rong, pwe en pil kak, I en kak rongorong dahme I koasokoasoia wadwadeko pwe salengei kan rong, en kak pil audaudehkin ie. Pil kesempwal atail pahn memorize, Rongorong mahsen en Koht, kitail en memorize mahseno. Pwe dahme kitail kesempwalki memorize, wehwehki wadiliki, e wadiliki iren pwuhko karasepe, ma I pil koasokoasoia, pwehki ahi koasoiahda Sohn 3:16, a e pil kesempwal kitail en wadwadek irehu, wadwadek pwe kitail en kak memorizela, pwe kitail en teng. Pwe ma kitail pahn wadawad tehieu kitail sohte memorize, e kesempwal nan rahn koaros kitail en memorize. Me memorize mahsen en Koht pwe kitail, ih mahsen en Koht me pahn audehkin kitail, kohdiong loalatail, ih me pahn mihmi rehtail. A ih me kahrehda Depit koasoia nan Melkahka 119, iretikitik 9 kohdi 11. Dahme Depit koasoia, e ndaikin nekidala sapwellimen Koht mahsen nan mohngiongi. Tamataman e sohte koasokoasoia me I kin nekidala ni mahsen en Koht nan ahi kopwuo. E nda I kin nekidala mahsen en Koht. E sohte nda I kin nekidala mahsen en Koht pohn ahi, ia, doupon kopweo. E nda I kin nekidala mahsen en Koht nan mohngiongi. Ia mwomwen ahmw pahn ale Pwuhk Sarawi kihla nan ahmw mohngiongo? Mahsen en Koht ia mwomwen e pahn lel loalatail? Iei, kitail pahn wadwadek, kitail pahn rongorong, kitail pahn medemedewe, kitail pahn losolosonpwongih, kapakapadal mahsen irehu, de dahme kitail rongorong, kapakapadal pwe kitail en kak sink nan loalatail. Pwe ni ansou me pahn kohdiong loalatail, a pahn teng rehtail, pwehki mahsen en Koht manaman. Eri ni ansou me pahn kohdiong rehtail, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, ih mahsen en Koht me pahn mihmi rehtail, ansou me imwintihti, pwe I koasokoasoia imwintihtio, a pahn target-i keieu, ih a main target en aramas emen me mweidehng Krais ah mour. Ni ansou me kilangehr me ke mweidehng Kauno ahmw mour, doadoahk en kamwakel tepdahr pisipisikeniei-sang soahng kan me mihmi nan atail mour, kitail ahnapatail. Pwehki kitail aramas mie ahnapatail, kitail ipwidihte pahn manaman en dihp, kitail kekeirda, mendahte ma kitail sohte wiahda dihp, a kitail mihmi pahn manaman en dihp. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, ma aramas koarusie ipwidihte mihmi pahn manaman en dihp. Eri me kahrehda kitail kekeirda, menda ma aramaso nda lahpo wiewia mwahu, lahpo kin mwahu pwe e iang kohla sarawi, ahpw ma e kohla sarawi ahpw Krais sohte Kaun ah mour, e sohte kasamwo Krais nan ah mour, a kohla sarawio pahn kohkohla sarawi ahpw sohte wekila nan, sohte wekila. Kitail aramas koaros anahne born again. Kitail aramas koaros anahne ipwsapahl. Menda ma ke nda me, ngehi aramas mwahu, ngehi I kin kadek, I kin kohla sarawi, ahpw ih me kesempwal sang mehkoarusie, mweidehng Kauno keieun kahk, mweidehng Krais atail mour. Lukehiong Sises nan atail mour, a wiewia mwahu kan koaros ahpw pahn kohkohla mwurisang. Eri mweidehng Krais atail mour, pwe wiewia mwahu koaros me kitail wiewia en kak count as wiewia mwahu. A ma kitail pahn wiewia mwahu without Christ, atail wiewia mwahu, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me wiewia mwahu likin Krais, e rasehng tehn tuhke meng me kisinieng kin ipipir seri mwahl. Pwuhk Sarawi mwaio nda e rasehng mehn irine. Wehwehki mehn irine, I kang iaduwen ahi wiewia mwahu en rasehng mehn irine. Eri me kahrehda kitail anahne Krais nan atail mour mwohn atail pahn wia kahk en wiewia mwahu kan. Eri, pwehki dah? Ma kitail pahn wiewia mwahu tohr, ahpw sohte Krais nan atail mour, kitail sohte momouriong Kauno, a atail wiewia mwahu kau, atail wiewia mwahu kau mwohn Kauno, e pahn wia mehkot mwahl. Pwehki dah? Atail mour kitail sohte tepkihda Kauno, kitail sohte pil pahn kaimwisekihla Kauno. Eri me kahrehda kesempwal ong kitail, ansou wet ansoun imwintihtio pahn target-ih aramas akan, keieu a pahn target-ih kitail. I kin nda kitail, I sohte katkatohre, I singesinge. I koasokoasoia sapwellimen Koht aramas koaros, imwintihtio me lahn target-ih pwehki dah? E men audehkin kitail soahng kan, kahrehda ih me kahrehda kesempwal nan ansou wet. Ansou me ke mweidehng Krais ahmw mour, koasoan pei men. I kasukuhlki rahn teio, kasukuhlo saik kamwonsekala. Ahpw iaduwen kitail koasoia, tepte kitail koasokoasoia armors. Armors wehwehki kepwehten mahwen. Ansou me ke mweidehng Krais omw mour, ansowohte ke wiahla sounpei en Krais men. Ke wiahla sounpei men. Eri I koasokoasoia, iange kapwat me ke anahne pwuriong pwe ken wia sounpei. A I kilenglahng kilang me kitail pahn koasoia tehtehn mahwen me iei weapons. Dahme ke pahn doadoahngki nan mahwen et. Eri, pwehki ahi sairadahr, I sohte pahn kasukuhl, I nda, I sohte pahn kasukuhl soutik en rahn et, ahpw I men koasoiahte pwehki e wia mahsen en Koht me Kauno Koht me lahn, I me lahn wadwadek oh I wie rongorong. Pwehki nan ansou wet e mihmi nan ansoun, iaduwen, attack. Pwehki kitail me lahn mahwen ni palingehn. Kitail kak nda, ia wasa mahwen en wiewiawi ie? Kitail mahmahwen ni palingehn. Ih me kahrehda ke lellelehng soahng kan, ansou me ke tepda mweidehng Krais ahmw mour, a ke nda, dahme kahrehda I tepda iang me, a soahng wet wiewiawi, a ie soahng pwukat wiewiawi nan ahi mour, dahme kahrehda soahng pwukat? Ahki pwehki imwintihtio, ansou wet, ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, a imwintihtio sohte pahn nennenla, e pahn wia uwen ah kak koaruhsie pwehki dah, e peirinki e kahng ken mihmi nan mouret. Pwehki dah, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Kaudiahl 12:12 me Sehdan mi nan eh lingeringer pwon. E sohte mwehlete, mwehlo me pil tikitik, e lingeringer. Pwehda, pwehki e kahng kelehpw kohla wasa me e pahn kohla ie, pwehki dah, kitail koaros ese me ansou ehu pahn leledo me Sehdan pahn pisikendiong nan lake of fire. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Kaudiahl 20:15 me lehn kisiniei kaunopadahng Sehdan, oh mehmen me sohte ede ntinting nan pwuken komouro, ih me pahn iang. Ahpw ahi kapakap me kitail koaruhsie sohte mehmen men iang lekidekidiong nan kisiniei, lehn kisinieio. Eri ih me kahrehda ansou wet, ih me kahrehda I kamehlele me kaunopada, kaunopada. De pil sohte lipilipil ma ke kahng kaunopada, a ia wasa me ke kohla ie, ma ke kahng iang rongorong nan kaunopada, a ke uhdahn kahng, a kohla wasa me ke pahn rong ie, ma pil YouTube, sohte lipilipil ia wasa ke rongorong ie, ahpw I men encourage-kin kitail, kangoangehkin kitail, menlau rong mahsen en Koht oh wadek mahsen en Koht, koh iang kaunopada ahmw mour, mweidehng Kauno ahmw mour, mweidehng Krais ahmw mour, pwehki dah, kitail sohte men iang edetail kan uwen sohte kilkilel nan pwuken komouro me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail. La me tohto aramas kin nda, ahi, ahpw I menda, ia wasa ehl, I menda me mie ehl, I menda, lang kitail kin men uhwong soahng kan, soahng kan, kitail sohte kamehlele, kitail sohte kamehlele me, pwehki dah, kitail kahng keisang nan dahme kitail ahnepen aramas. Kitail ahnlahr, kahrehda kitail koltehng kahng kadar atail pahn akamaiki de nda, Pwuhk Sarawi sohte nda mwo, e nda me. Kitail kin men pirerelahng mahsen en Koht oh en pirererdohng dahme kitail kansenamwahuki. E de nda mwo pwe I kahng kadar, I sohte men, I sohte kak sang. I anahne Pwuhk Sarawi en pirererdohng ni ahi wiepe me I pahn pwungki. Eri e kesempwal ong kitail, kitail anahne wekiong mahseno. Atail mour anahne pirereriong nan mahsen en Koht. I sohte nda pirereriong nan iangala kaunopada, pwe kaunopada kaidehkin, I ese me kaunopada kaidehkin mwomwohdiso ieu kaunopada oh ministry ieu kaunopada, iaduwen. E wiahte group ieu me kokouda pwehn sewese sampah pwehn wasa koaros me men iang tune in, pwehn sewese koaruhsie en kak iaduwen kaunop mour nan iaduwen nan welcome aramas ong nan wehin Koht. Eri me kesempwal. Welcome aramas, invite aramas. Ia wasa ke mihmi ie, mehn ia pali ke ieiang, dahme kesempwal oh kitail koaros en pedolong pahn nan peren kapai en Koht. Kitail menda ma iaden ahd me ke pos eden ahmw mwomwohdiso de da. Ih me kesempwal, kaidehkin ahdo me kesempwal, ih me ngehi iang kosokosoia de kadkadehde. Sohte lipilipil wasa ke men mihmi ie de wasa ke men ieiang, dahme keieu kesempwal, a mour ketin line ong mahsen en Koht. Mweidehng Krais omw mour, pedolongehng nan wehin Koht. Ia mwomwen pedolongehng nan wehin Koht? Ih me Sises mahmahsanihkihong Nikodihmus. E nda Nikodihmus, lang Nikodihmus, ma kitail pahn wehwehki Nikodihmus, Nikodihmus soun pouse mahsen en Koht, soun koasoia mahsen en Koht, kaunen sinakok, kaunen mwein sarawi, Nikodihmus. E kin iang, e kin kaukaweid tohn sarawi kan, irail me kin kohpene ni sinakoke ko, pwe ren kin kaukaweid irail. Ahpw iet ansou me Sises mahsanihong irail, e mahsanihong, a Nikodihmus wia soangen peidek wo, eri me kahrehda pwurehng pwurodohng kitail. Nikodihmus nokon, ih soun pouse mahsen, e pouse mahsen en Koht, ahpw e pil sehse dahkot ipwsapahl. Nikodihmus sehse dahkot ipwsapahl. E maiong pwuken kosonnedo. E ese Pwuhk Sarawi, ih soun pouse mahsen en Koht men. E kin iang, e kakaun sinakoke ko, wasahn sarawi. Ahpw e peidengki rehn Sises, dahme e koasoia. Ke kak wadek nan Sohn 3, ke pahn wadek Sohn 3, iretikitik ehu kohdi. Dahme Nikodihmus koasoia, pwe Sises mahsanih, mehmen me sohte ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi sohte pahn kak kilang wehin Koht, sohte pahn kak iang pedolong nan wehin Koht. A dahme Nikodihmus koasoia nda, Maing, ia duwen ahi pahn laudlahr nan ngehi lepelepen aramas emen, Paliwar laud, ia mwomwen ei pahn kak pedolong nan kapehden ahi nohno ngehi pwurehng ipwidihsang aramas lapalahn men me ipwidier? A dahme Sises mahmahsanih? E nda mehmen me sohte ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi sohte pahn kak iang kilang wehin Koht, sohte pahn kak iang pedolong nan wehin Koht. Eri me kahrehda kesempwal ong kitail, kesempwal mehlel. A ma Nikodihmus iang pouse mahsen en Koht, e ese mie nah Pwuhk Sarawi, e kin iang kapahrek, e kin iang padahk, ahpw e saikinte sapahl. E kesempwal ong kitail, kaidehkin kitail en miehte neitail Pwuhk Sarawi, kitail kolahng sarawi, kitail iang kokoud Pwuhk Sarawi me kesempwal. Ih me keieu kesempwalo, kaidehkin ma kitail iang title de mie atail, I sehse ia Nikodihmus ah title. Ahpw ih me I wehwehki, e iang sounapwapwalih, leader en nan ia edeno, sinakoke ko, sinakoke wasahn kaudok. Eri me kahrehda I men wahdohng kitail soutik en rahnwet, ma Nikodihmus sohpeisomwo, e nda, ih e sawehwehki, e pil peidek rehn Sises, e nda ia mwomwe, mie aramas emen kak laudlahr ahpw saikinte sapahl. E lemeleme me pwehki ah mwein poupousehier mahsen en Koht, e kin mie nah Pwuhk Sarawi, e kin padahk, e kin kohla sarawi, e rohki, e mwahu. A Sises mahsanih me soh, mehmen me sohte ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi, mehmen me uhdahn aramas anahne ipwsapahl. Ia mwomwen ipwsapahl? Kaidehn iang alapali. Mendahte ma ke pil iang alapali, a ke ahpw sohte mweidehng Sises omw mour, omw iang alapalio pil pahn kawe ohla mwahl. Ih me keieun kak me kitail anahne wia, mweidehng Sises nan atail mour. Lukehiong Krais nan atail mour. A sang ni ahmw pahn lukehiong Krais nan ahmw mour, ahmw pahn lidukalahng nan soahng kan me kitail pahn anahne wia, pwe kitail en kak wehwehki. Eri e kesempwal ong kitail soutik en rahnwet, I men pil ehute katamanki oh pwurehng kapwuredohng kitail me ih kowe oh ngehi me wia ahn Sehdan ah main target. Ma ke iang koasoia me ke mweidehng Krais ahmw mour, ke anahne wehwehki me kowe men me Sehdan sohte pahn nennenla, e pahn target ih. Eri e pahn doadoahngki sohte lipilipil, e kak doadoahngki aramas me, e kak doadoahngki aramas me ke close-eng, e kak doadoahngki sohte lipilipil, ngihl kan pahn kohdo pwehkida, Sehdan pahn kak doadoahngki pwehkida en kawuiukidi pwe ken dehr kohkohwei mwowe. E sohte pahn men kitail en kohkohla mwowe. E pahn men pilong kitail seli pwehkida songosongen pitih kitail seli. Lahn Sehdan me kin wahdo, ih me kahrehda kitail anahne, sounpei kan, kitail anahne audehkin kitail mahsen en Koht nan atail madamadau. Madamadau, losolosonpwong, pwongih mahsen en Koht. Kitail anahne audehkin kitail mahsen en Koht, wadek, rongorong, pwe en kak sink kohdilahng nan atail mohngiong. Kitail anahne madamadau pwehkida, ma kitail sohte pahn audaudkihda mahsen en Koht, a me likamwo me kitail pahn audaudkihda. Dahme likamw? Lahng I kamehlele me tohto aramas pil kin kokoud ndinda, kilang pwe ehu ansou pahn kohdo, me likamwo pahn, ia soahng kei pahn iet kan, iet kan. Ahpw kilang ih me kahrehda kitail anahne ese mahsen en Koht pwe kitail en kak kasawih dahme likamw, dahme mehlel, kitail en ese katohre dahme mehlel oh dahme likamw. Pwe dahme sohte ma kaidehk ma e mahsen en Koht mwo, eri uhdahn mehlel. A ma kaidehk mahsen en Koht, eri soh, I pahn pilada duwehte atail keng mwahmw, eh? Keng mwahmw, ke sohte kin alehte mwahmwo, ke kangala mwahmwo pwon, ke pahn kangasang uduke kau a ke kesehla tihio. Pil duwehte mouren souleng, kitail pahn anahne wehwehki ni ansou me kitail mweidehng Krais atail mour, kitail anahne audehkin kitail mahsen en Koht, kasukuhliong kitail mahsen en Koht, wadwadek, rongorong mahsen en Koht. Pwehkida kitail en kak ese dahme mehlel oh dahme likamw. Kaidehkin uhki palihte kesikesihn, ngehi pwe uhdahn men, lahng pwe pwihnen iet, iet, lahng pwe lahpo, lahng pwe lahpo, kitail sohte anahne wia soahng ko, ih me kitail anahne, kitail kohla mahsen nan mahsen en Koht. Kitail wadek, kitail studyki, kitail rong. Kitail rongorong mahsen en Koht kan, kitail rongorong padahk kan. Nan mahseno, I anahne pwakih, pwe ma mahseno, I anahne peikiong. Ma kaidehkin mahseno, pein ahi mwo, pein ahi kehlail mwo, pein ahi wehwe, oh pein dahme I tangala loale, a I anahne pwilikihdi pein ahi oh ngehi pwekada dahme mahsen en Koht mahsanih. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ansou ehu pahn leledo, me mahsen en Koht me kitail pahn, da kitail pahn treat, ia mwomwen atail treatment ong mahsen en Koht rahnwet, ih mahseno me kitail pahn kesihnen lakam pali mwowe, pwe ih mahseno me pahn kadeik kitail. Eri dahme ke wiewiahng mahsen en Koht me ke wie rongorong? Dahme ke wiewiahng mahsen en Koht me wie letelet ni wenihmw en ahmw mohngiong? Dahme ke wiewiahng mahsen en Koht me ke kin scroll noumw Facebook, ke kilengdi padahk wiewiawi mahsen en Koht, mahsen en Koht, Sises lahng, opportunity pwukat, ke sohpai, ke daulih, ke skip, scroll-ihla sang pwe ke sohte men kilang, ke sohte men rong. Pwehki dah? Ke pwangahki, ke sohte wehwehki me opportunity pwukat ken peian, pwehki dah? Emen ken rong ah mahsen. Pak tohto kitail kumwail kin men rong Koht, e uhdahte piserdo, mahsendo nin duwen ih Koht emen me kitail kilangala kilang ih Koht emen. Tamataman, Kauno Koht kin doadoahngki aramas. Eri kitail sohte anahne lipilipilki, kitail anahne pilada, kitail pilada rong mahsen en Koht. Eri e kin kesempwal pwe e kin take a humble heart, de mohngiong en aktikitik, en pilada, en aktikitikla, pwe en kak rong. Ih mwomwen ahi kohdohng Kauno ni tapio, I kang rong pein kapw me wa mahsen en Koht ko pwe irail tikitik. Ih me I kakehlailki nda soangen sin pwihnen, soangen sin ia wehwehn ei pil pahn rongorong soangen sin pwihn akan. Pwe ngehi nan ahi madamadau, I uhki, ngehi sohte me I pil rongorong soangen sin pwihnen en pil kohdohng kaukaweid ie. Pwehki dah? Aklapalapo. Uhkida, sohte pak ehu kilangala kilang, medewe, aia, sin pwihnen, pwe madamadau en kilengdi. Kauno sohte kin lipilipilki aramas. Kauno kak doadoahngki me sounpar 8, ma Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan iaduwen ehu kadehde me ri me Kauno Koht kin doadoahngki irail nanmwarki kan, mie nanmwarki me Kauno pilada en doadoahngki sang ni ah sounpar 8. Kauno doadoahngki, sohte lipilipil, Kauno kak doadoahngki seri me laud, sohte lipilipil, kaidehkin age me kesempwal. Kaidehkin sounpar laud me kesempwal. Ih me kesempwal, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Kauno Koht pilada Depit, aramas ko kilkilang Sohl, pwehki Sohl paliwar pwukelekel, eh? Iaduwen ehu pilipilda, pwe en aramas pilipil re pilada Sohl, pwe re men Sohl me nanmwarki pwe uhdahn kaidehk me mwamwahl. A lahng ansou me Depit kohdo, Kauno Koht pilada Depit, me sansalehiong kitail nan keieun Samuel. Kauno Koht pilada Depit, irail kahngodo pirieno sang me laud ko kohdi. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me ni ansou me Samuel kolahng keiehdi Israel me pahn wia nanmwarki, Samuel pil kilikilang me laud ko. E kilikilang me laud ko pwehn keiehdi me laud ko, pwehn dene ih lahpo me pahn nanmwarki pwe lahng e paliwar mwahu, uhdahn e paliwaren nanmwarki, e paliwaren sounpei. E me mas, e pwukel, e me mesen ohl, iet kan, iet kan, mesen ohl lahpo, mesen koahiek. A kasada me Kauno, lahng nanpwungen irail me isimeno, irekidihla, sohte mehmen, emen kin kohdo, aluhdo, aluhdo, rien Depit irail me welimen nan ansouo, me welimeno irekido koaros, Kauno reject, e nda soh. A mwohn Samuel, Samuel me Kauno Koht doadoahkiong kolahng keiehdi, ahpw Kauno Koht nda, Samuel pil lemeleme me, oh, ih lahpo, mwein ih lahpo me Kauno pilada pwe io paliwar mwahu, e training, e mesen, mwein mesen ohl sang lahpo, e inenen koahiek sang. Kauno sohte kilikilang sounpar depe lahpo. E sohte, e kerki, a kilang me re keieu kilangdiong o, me tikitiko, Depit, sounsilepen sihpwo. Re nekidahng, me laud ko nekidahla. Kauno nda sohte mehmen nanpwungarail pilada. A ia ansou me nda sohte emen, a nda, Samuel idek sohte emen, a re nda, oh, mehmen. A mwo, uhdahn sohte training. E sohte iang go through training, e sohte iang, sohte experience nan atail worldly ways, en atail koahiek en sampah. E sohte dehde, ahpw Kauno Koht mwail kohla likwerihdo Samuel. Eri ansou me re kohla likwerihdo Depit, Pwuhk Sarawi mahsanih me Depit me tikitik nan ansou keieu tikitik, pwon kilangdiong, pwon kilangdiong pwehki mwein ah sounparo, Ih soun, e sohte iang training mwein duwehte pwihn teikau pwurehng karasadohng kitail, kitail en kak kilangla kilang aramas emen mwein lahpo uhdahn, oh, paliwar pwukelekele, lahpo uhdahn mesenohl, oh lahpo me koahiek, oh lahpo me ih me warehng. A kitail kilangdiong me lahpo keieu, lahpo ih sohte count. Kilang ong aramas, aramas kin kilikilang. Aramas kin kasawih oh kilikilang oh kin iaduwen oh pilada aramas ong pwehki arail age. Koahiek en mwein kilang mwein ma mie alisape, a mwein Depit sohte, pwe seri, pwulopwul keieu tikitik. A kitail kin count, kitail kilangla kilang ohl mwein ohl me, ih ohlen me, mwein mesenohl. A Kauno soh, Kauno sohte kin kilikilang age. Sounpar, e sohte kilikilang ia mwomwen ma pwukel de pil soh mie. E sohte kilikilang mwo. E nda, pein Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Kauno mahsanih, e nda kumwail dene, I sohte kin kilang aramas nin duwen mwomwen aramas ah kasawih. A Kauno mahsanih, e nda ngehi kin kilikilang mohngiong. A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, e sansal nan pwuken Wiewia irelaud 13:22, Koht mahsanih, e nda, I diar ohl emen me ah mohngiongo duwehte mohngiongih. Kauno me mahsanih. E nda I diar. Ia duwe aramas ko kilenglahng Depit sounpwutak kis, tikitik seri. Sounpwutak kis, a Kauno kilang sounpwutako e nda, ih mohngiongo me I kilikilang me I ekerki ohl. E nda, I saw a man after my own heart. Ih me Koht mahsanih. Kitail sampah kilang age, kitail sampah kilang ia uwe, kitail kilang ma mwomwen ohl de soh, Kauno sohte kilikilang, Kauno kilikilang man of character. Man of character, mohngiong en, pwe I kak ni paliwar mwomwen ohl, ahpw nan mohngiongio, ahi mohngiongo, kaidehkin ohl. Amen. Eri I koasokoasoia ni palingehn. Kauno Koht sohte lipilipilki aramas. Kitail dehr kilangdiong aramas pwe I koasokoasoia ansou pwuko I kin pil, I kin nda, ngehi pahn rong lahpo pwe I sohte, a soangen kowe ni I pahn rong. Pwehki dah? Kauno Koht sohte kin kilang, Kauno Koht doadoahngki soahng koaruhsie, sohte lipilipil dahme emen doadoahngki, Kauno Koht kak doadoahngki. Eri me kahrehda kesempwal ong kitail soutik en rahn wet, I doudahte kaidehk, I men nda I sohte kohdohng kasukuhl, I sohte pahn kasukuhl soutik et, a I men doudahte, I men share-te dahme I koasoiaiero. Soahng ieu me I men rongorong rahn wet wie wadwadek, me iei iaden kesempwalpen kitail en anahne audehki atail madamadau mahseno. E nda audehki atail madamadau mahsen en Koht. E nda ma kitail sohte pahn audehki atail madamadau mahsen en Koht, kitail en medemedewe, losolosonpwongih, wie wadwadek, rongorong mahsen en Koht, a ehu soangen mehkot me pahn aude atail madamadau. Ma kaidehkin Kauno, mahsen en Kauno me pahn audaudei kitail, a en Sehdan koasoi me pahn audei kitail. Ke ese ia en Sehdan koasoi kan, mehkot me pahn kihong uhk unbelief, mehkot me pahn kihong uhk peikasal, bad news kan me pahn kihong uhk masak. Sehdan kin audehkin kitail mehkot, rohng en kihong kitail masepwehk, rohng en kihong kitail soukoapworopwor, rohng en kihong kitail peikasal, rohng en kihong kitail saloh. Soahng pwukat e wia target de nein imwintihtio nah leht me kin kasikihki aramas. Eri me kahrehda kitail anahne audehkin kitailda mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht pahn mahsanih, ia, mahsen en Koht pahn mahsanih e nda, you can do all things through Christ Jesus. Mahsen en Koht e nda, ke kak ong mehkoaros sang ni manaman me Krais ketikihong uhk. Eri wehwehki ansou me I medemedewe, oh I kak ong mehkoaros sang ni manaman me Krais ketikihong ie. A ma I sohte pahn kihong ie, Sehdan pahn kasikihkin ie, pahn nda, lampo ke sohte kak. Lampo ke saik kak, lampo ke sohte kak, lampo ke pahn sapwung, lampo ke sohte kak, lampo ke sohte kak. Ansou me pahn kasikihkin ie madamadau en ke sohte kak, ke sohte kak. A ansou me pahn kasikihong ie ke sohte kak, a I pahn sohpeilahng e nda, I kak ong sang ni manaman me Krais ketikihong ie. Eri ma pahn kihong ie, Kauno Koht ketikihong kitail e nda, fear not. Fear not. Mahsen en Koht ma kitail pahn kilang sangete nan, iaduwen oh, Kadehde Mering lel nan Kadehde Kapw, e koasokoasoia, dehr masak, dehr masak, dehr peikasal, dehr masak, ke dehr pwoson tikitik. mahsen en Koht mwo. A Sehdan pahn kihdo, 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 kihdo. A pahn nda kilang ke anahne, a pahn kihdo mehkot me kitail pahn masak. Pwehki dah, ansou me masak, kitail pahn alehdi masak, kitail kolokol masak, a masak kin pwakihala pwoson. Eri pwoson oh masak sohte kak ehupene. Pwe wasa me pwoson mihmi ie, sohte masak pahn keikeido masak, masak pwoson. Masak pahn perki pwoson. A ma sohte, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail eh, pwoson kin ipwidihsang de kekeirda sang ni atail pahn rong oh rongorong mahsen en Koht. Eri ma kitail sohte rongorong mahsen en Koht, a kitail mwein rongorong ehu soahng tohrohr. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih nan Lepin Padahk e nda, kilang ehu mehkot me I pil learn, I pil men share ong kitail usuhs kin rahnwet, e nda, wasa me koasoio reireila, e nda dihp sohte kin absent. E nda me wasa me koasoio reireila, dihp sohte kin absent. A ke ese dahme nan koasoida me dihp kin absent loale, ma I pahn poupouse mahsen en Koht. Pwe kilang ma kitail pahn poupouse mahsen en Koht, kitail koasokoasoia mahseno, a ia mwomwen dihp e pahn pwedilong. A ma kitail sohte pahn koasoia mahsen en Koht, kitail koasokoasoia dahme kitail kin pwehn koasokoasoia. A Pwuhk Sarawi mahsanih me wasa me koasoio reireila, e nda me wasa me koasoi ko reireilahr, me dakahno reireilahr ie, e nda dihp sohte kin absent. Uhdahn dihp pahn ipwidiong nan koasoi kau. E pahn pwarada dihpo mwo pwe I pahn lipahnedda, de I kauwadahr emeno, de I likamw, I pil kapatahiengehr ekis sin mehkot en loale. Pwe nan ansou me duwehla, ansou me kitail poupouse mahseno de koasokoasoia mahseno, kitail mwohdpene wasa kis de kitail koasokoasoia mahsen en Koht, a sohte ansoun dihp en pwedilong, eh? Pwe mahsen en Koht me kitail kadkadehde, kitail koasokoasoia Kauno. A nan ansou me duwe, a ma kitail sohte koasoia Kauno, kitail sohte koasokoasoia mahseno, kitail pahn mwohdpenehte, ma ke sohte koasokoasoia pein kowe, a ke koasokoasoia emen tohrohr. Ma ke sohte koasokoasoia mahseno Kauno, ke pahn nan ahmw koasoi kau ke koasokoasoia uhk, de ma ke sohte koasokoasoia uhk, ke koasokoasoia emen tohrohr. Eri ansou me ke koasokoasoia uhk, ma ke koasokoasoia uhk, pwe ke sohte koasokoasoia Kauno, eh? Eri ke pahn koasoiahda iet kan ngehi kamwahu iet, ngehi me, eri I pwekepwekadahr pein ngehi. Pwe ngehi, pwe iet, pwe ngehi me keieun kaidehn me mwamwahl, ngehi. Ansou koaruhsie me, myself and I. Ih me I pahn koasokoasoia pwe ngehi me keieu kommwad, ngehi me keieun, a ngehi pwe, ngehi, ngehi. Ehu I koasoia, I koasoia ngehi. Ndande, I koasoia ngehi tohr. I kin men aramas en ese me ngehi. A ngehi me wiahla men. A ngehi me kihong lahpo. A ngehi me kihda pwihk keieu laud. A ngehi me soahng kan. Kitail kin men adatail ka en kin wia pwekpwekda, ien sansal. Eh? Eri e kesempwal. A ia ma kitail pahn koasoia mahsen en Koht, kitail koasokoasoia Kauno, Kauno, Kauno. Sohte ansoun dihpo pwedilong. A ma kitail pahn sohte mahsen en Koht nan atail koasoio, a kitail pahn kilang pwe kitail pahn koasokoasoia kitail. Eri ansou me I koasoia ngehi, ngehi, ei pwoud, nei seri, ei peneinei, ngehi, ei ongkolo, ei pahpa, ei nohno, kiht. A kiht me wia mwo, kiht me kihda mwo, kiht me kihda keieu laud, kiht me iet kan, iet kan. Soahng pwukat, kitail pahn koasokoasoia kitail, eri kitail kin men sansal, kitail kin men adatail men pwerpwerda, kitail kin men, kitail me, ma lahpo likauih mehkot I karasepe, a I pahn kin men kasalehiong aramas akan me, oh, pwe ngehi me kihong, ngehi me kihong ah mwo. De ma mehmen I kisikise lahpo, karasepe ma I kisikisehki terli ah mwuhmwu, tersi ah mwuhmwu ieu. Tersi mwohl. Sohte me kilang ie I kisikisehki, ngehi eri e pahn mwohl, I pahn nda, ter ke itaram likowen. Pwe I men pahn karongorong kupwur aramas kan ro, oh, I nali me kihong ah mwuhmwu, eh. Soangen apw pwuko, kitail kesempwal ma kitail pahn sohte popohsa mahsen en Koht, kitail pahn pwekepwek kitail. Kitail pahn koasokoasoia mehkot me ngehi, ngehi. Pwe I kin men aramas, ansou koaros aramas en kin ese me ngehi. I kommwad, ngehi me kaidehk me mwamwahl, a ngehi me adiki mwo, a ngehi me kihla mwo, ngehi me wia mwo, ih ngehi me, ngehi tohr, eri me kahrehda ngehi, ansou koaros me I koasokoasoia ngehi, dihp uhdahn pahn ipwidi pwehki I pahn men pwekada ngehi. Kauno sohte iang loale, ngehi me I men pwekada pohn mwahso. Kin men Sansalki ngehi. Eri, ih me kesempwal. A ma I sohte koasokoasoia ngehi, I pahn sohte koasokoasoia ngehi, a I koasokoasoia lahpo, lahp teio. A okay, I kak nda, I kaukauwehier, I pahn koasokoasoia, I ida pwuken okay, I koasokoasoia, nan ke rongehr lahpo, a wia mwo, ke rongehr me, kitail kin mwahu koasokoasoia lahpo, koasokoasoia lahpo. Ma I sohte koasokoasoia kamwahupen lahpo, I koasokoasoia kasuwedpe. Eri e kesempwal ong kitail nan ansou me duwehte met. Sehdan pahn pwedilong pwehn wia seli mehkot me pahn ese me pahn wiahda mehkot pwe kitail en kak. Eri ihte, kitail sohte koasokoasoia mahsen en Koht, kitail pahn koasokoasoia nan atail koasoi, kitail tehk, kitail teneki, ma kitail sohte nan atail mwohdpenehn medek kan, ma kitail sohte nan atail koasokoasoi kau kitail sohte koasokoasoia mahseno, a kitail anahne tehkda kitail koasokoasoia. Ma I sohte koasokoasoia ngehi, de I peneinei kiht, a I pahn koasokoasoia pwihno, pwihno, pwihno. A nan ahi en uhd teneki nan ahi koasokoasoia pwihno, I kamwakamwahu irail, I kapikapinga irail, de I kaukawei irail. Pwe I kak koasokoasoia nda, mwo pwe ke rongehla, a mwo pwe I sohte, nanla I sohte, mwo I sohte lipilipahn da mwo. Eh? Ia duwe I sohte lipilipahn, pwe I kak nda I sohte lipilipahn, kaidehn lipahn dio me a mwo I ndahte. Kitail kak iang kin kamwahwih me de kaidehn lipahn, ahpw soh, ansou me kitail pil poupou se koasokoasoia, koasokoasoia suwed nemen. Dehn lahpo sapwung. Kitail sou dehr kedirepwkihong lahpo sapwung, kitail sou kapakapki. Kitail dehr iang koasokoasoia pwe aramas koaruhsie kin wiahda mistake. A kitail dehr koasokoasoia lahpo sapwungo, pwe ansou me kitail koasokoasoia lahpo sapwungo, kitail onopadahr, kitail pwilikihdiengehr kisiniei ieu pohn moangatail ka, kitail onopada, kitail nda, I onopadahr I en pil iang pwupwudiong nan dahme ke. Ia edeno. Eri e kesempwal, e kesempwal, ansou me kitail kin rong, de ansou me kitail kilang aramas emen lelohng nan soahng ieu. Kitail sohte anahne koasoia, kitail sohte anahne pil kapitiki, kitail sohte anahne iang lipilipahn de, kaukauwe, pwe aramaso anahne sawas. Aramaso anahne sawas, e ih me anahne omw kapakap. Anahne atail kapakap. Kitail kapakapki. Kitail dehr kaukauwe, kitail dehr tehrpeseng, kohl kilahp teio, pil ndalahng ke rongehr, ke nek dehr manda, mie ngehi menda, a ke ndalahng lahpo, lahpo pil nda, eh, sohte pahn ndahng emen, a lahp teio pil ke pwilikihdi delepwohno, lahp teio pil ale delepwohno kohl emen, nan ke dehr manda me ngehi menda, soahng oh popous, okay, nan minit 5, me mwin rie kapehse. Aleluia. E kesempwal, e kesempwal ong kitail, ansou wet, ansoun kitail en audehkin kitail mahsen en Koht, kitail en koasokoasoia mahsen en Koht, kitail en pouse mahsen en Koht, kitail song kadehde mahsen en, kitail song kadehde rongamwahu, kaidehk kitail song kadehde rong suwed, kitail dehr news reporter, kitail anahne wia news maker. Kitail anahne pouse mahseno, kitail me kihwei mahsen en Kohto, me pahn kamourala aramas, kitail dehr roporepwohtki, ke rongehr lahpo, lahpo dene, lahpo dene, ih me kahrehda kitail pahn sohte, Sehdan pahn doadoahngki soahng pwukat. E pahn doadoahngki soahng pwukat, eri I men kadehdehte pwe kilang, pak tohto aramas, ekei ohla, mie me kin, I kin rong, I koasoiahte mehkot me I kin rong, e kin nda, ke dehr wen lih. Eh? Ke dehr wen lih. A maing ko, kilang mie lih me sohte kin wia soahng kalahngan, lih en Koht emen. I sohte koasokoasoia me kitail souleng, kitail kin pwupwudi nan atail koasoi kan, soahng kan, soahng kan. A ih me kesempwal kitail en audehkin kitail mahsen en Koht pwe en kitail en kin kak kapwilewei mahsen en Koht. Ansou me kitail rongada aramas emen kawa mwo, a emen lipahnedadahr mwo, a kitail en kak nda kitail kapakapki. Kauhdi, eh? Kauhdi, a pak tohto kitail sohte kin men kauhdi, kitail kin, da ieu me ke nda, iahd men, a ihs men da, kitail kin inenen men, a Pwuhk Sarawi pil kasalehiong kitail nda, ia edeno lipahned, lipahned e kesempwal ma kitail pil pahn lipahneddahr, e kin uhdahn kitail kin men kadelehla me riemen tiepene kis wasa. Kitail kin pwangahki rong mahsen en Koht ma reireila, a I pwangadahr, I men mehla maudelo dehr pwe I kasalehla me padapadahko me I pwangadahr. A ma koasoia aramas de medek en lipahned de mwohdpene en koasoia mehkot sohte katepe, a I kak kohdi teio pwalang rahn. Eri e kesempwal, kesempwal ong kitail ansou me duwehte met, kitail pilada, weksang, weksang nan atail ahnapatail, kitail wekiong Kauno. Ia mwomwen atail pahn wekiong Kauno, kitail kohla nan mahsen en Koht. Trainiong kitail, rong rong suwed kan, kapakapki, dehr pouse, dehr koasoia, pwehki kitail sohte perfect, lahpo lelohng mwo, dehr pil kauwe, dehr koasoia, kitail kapakapki, pwehki pwe ma I pahn kaukawe, lakam pali I pahn loi, e pahn suwedsang. I pahn suwedsang. Pwehki dah? Kauno Koht, Koht limpoak. Kitail sohte anahne, ma komw rongada, komw kilang, ke dehr kauwepeseng, ke dehr tiakidihla, ke anahne sewesehda. Ia mwomwen omw pahn sewese? Kapakapki. Pwehki dah? Ke dehr lelehng ehu me ke sohte kak kehng, ke pahn uhdahn sohte kak kehng. Eri me kesempwalki ong kitail, ia atail pwukoa? Kapakapki. En Kauno pwukoa, judge. Ngehn Sarawi, convict. Eri atail pwukoa, limpoak, kapakapki. Eri sohte lipilipil, I men ididi me pwomwin ahi koasoi, kaidehkin ahi koasoi mahsen en Koht. Eri pwehki e kin sair ahi mour, e kin lel ahi mour, ahi pil men shareong kitail koaruhsie pwehki mahsen en Koht me mour, e manaman. Eri e lelehr ansou kitail anahne audehng kitail mahsen en Koht. Ke anahne pilada ma ke mwomwohdang aramas emen me lipilipil pahn ed, ke pahn pil perenkihla lipahn ed. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keieun Korint 15:58, nda, bad company corrupt the good character. Nda, aramas ma ke pahn perenki patehng aramas en lipahn ed, ke pahn kilang pwe ke sousou pahn lipahn ed oh pwehki omw patpatehng me lipahn ed oh ke pahn tehkada oh kei ke pil iang lipilipahn ed. Ma ke perenki patpatehng aramas me kin poupousoan mahsen en Koht de en encourage aramas en kapakap, ke pil pahn perenkihla kapakap. Oh kei ke tehkada ke pil pahn iang wia kapakap. Pwehki dah? Aramas, e kesempwal me ke patpatehng. Me ke patpatehng keikeiong, ih me ke pahn duwehla ah mour. Eri kesempwal ong kitail koaruhsie, pilada ma ke pahn perenki patpatehng aramas emen me dahme wiewiawi, either ma kaidehkin komw influence dohng en duwe uhkala, ke pahn, ih me pahn influence uhkilahng ke pahn duwehla. Eri e kesempwal ong kitail, kitail anahne kaiahnehkin kitail, pilada kitail en iaden poadehng mahsen en Koht pwe kitail en duwehla, kitail en iangala. Eri e kesempwal ong kitail koaruhsie. Kesempwalki dahme ke patpatehng. Ma ke rong lipahn ed, ke uhdi, ke pahn nda de ke keisang, ke sohte kak control aramas pwuko, keisang, pwe dah ke rongorong nda ma ke sohte lipahn ed. Ma ke lipilipahn ed, karasepe ke lipilipahn ed, I pahn lipilipahn ed de kuwini, ma I lipilipahn ed de kuwini a ke pwarodo kohieng rongorong, ke sehse dah kuwini wiewia, ke kohdohr ngehi ko pil iang saminkihla ahi koasoi kau, poisinkihla, oh kei, ma ngehi koasokoasoia suwedin kuwini kan, a ter sik pwarodohng ie, pwarodo iang rongorong, e inenen kesempwalki kuwini ahpw e pwarodohng ie oh kei I rongorong ahi kaukauwepeseng suwedin kuwini kan. A I anahne wehwehki terli oh kei, tehkada oh kei terli pil iang masmasawaski kuwini pwehki dah, sang kai sohte en kuwini suwediong ahpw e rongorong ahi koasoi kau. Eri e kesempwal souleng ko, riatail, kitail pirien ehu nan rehn Krais, kitail kesempwalki dah kitail koasokoasoia, ma poisin ke pahn kopoisiniala lahp me limwahmw en, dah ihs me rongorong uhk en pil pahn iang poisinla. Eri ke dehr sounpousehla, ke dehr wahla poisin wasa me ke kohla ie. Ka ih me ke anahne wia, kapakapki, oh kitail kaidehk kitail sounpouse poisin. Kitail dehr kemehla kapoisiniseli mohngiong en aramas. Ih me kitail wia, kapakapki. Kapakapki. Dahme ke rongada, dahme ke kilang soahng kan, kapakapki. Ke komw, Kauno mweidehng uhk ken kilang, Kauno mweidehng uhk ken rong, Kauno mweidehng uhk ken sohpai, pwe ken kapakapki. Komw pahn wia mehn sawas. Kaidehkin komw pahn kalaudehla, kihong tumwepe ne soahng kan kalaudehla pousepeseng pwehki dah, ke pahn iang lelohng soahng ko. Soumwahu kei met. Eri kompoakepahi ko, kitail audehkin kitail mahsen en Koht pwe dah kitail audaudki, ih me pil pahn pwediei. Eri ma kitail pahn sohte audaudki mahseno, a ia mwomwen atail kasik me kitail pahn kapwarehda mehkot mwahu pahn pwediei, pwe duwehte kitail me dengk. Dah kitail audaudki dengk ko, a ih me kitail pahn kapirada pwe fausedo, ih me pil pahn kerekeredi sang nan dengk ko dah ke audehki. Eri e kesempwal ong kitail. Ma ngehi sohte, I sohte kin rongorong mahsen en Koht, sohte kin rongorong wadwadek, a ia pahn kasik me I pahn kapwakapwarehiei koasoi mwahu, sohte kak, sohte soangen manaman da mwo. Me I audaudki dengk ehu soahng, a ia pahn kapirada pinepen dengk ko, a dengk ko ahpw pahn kakusdi pihl me mwahu. Sohte, ma I pahn rongorong lipahn et, koasoi mwahl, koasoi sohte mwahu, iet kan audaudki rahn koaros. Ihte me I pil pahn kohla wasa I kohla ieu, ih me I pahn kapirada, fausedo, ih wasa. I pahn kapirada oh kei, e pahn pwopwongki ie, I pahn dapdaper seli ahi koasoi ko pwe I en dehr koasoia, e pwand pwe uhdahn pahn pwediei, pwehki dah, ih me I audehki ie. Eri I men ididier wasaht pwehki reireilahr, ahpw I men wadohng kitail soutik en rahn wet pwehki mahsen en Koht wet e mahsanihong ie rahn wet, e wia mahsen en Koht me inenen sair ahi mour, e lelehr ansou me I anahne Fill me with the word of God. Audehkin ie mahsen en Koht, audehkin nan madamadau, audehkin nan ahi mohngiong, audehkin nan ahi mour mahsen en Koht en audeh ie. Pwe ih mahseno me Sises pelianki Sehdan nan mwetuwel en, iaduwen, nan sapwtehno nan Madiu 4. Ih mahseno ansou me Sehdan kidohng Sises, attack Sises, a Sises nda e ntingdier, e ntingdier. E pelipelianki kasongosong kan me Sises kidohng, wei Sehdan kidohng, a e pelianki Sehdan, e ntingdier. Me wehwehki, e koasokoasoia mahseno. Eri ia mwomwen atail pahn pelianki atail Sehdan me kohdohn attack kitail, Sehdan pahn kapirodo weapon kan nan, iaduwen, leht kan. A ia dahme kitail pahn pelianki Sehdan ma sohte mahsen en Koht nan atail mour? Kitail sohte kak pelianki Sehdan mehkot me sohte mi rehtail. Kitail pahn anahne kapireisang leht ko rehtail, mahseno kelehpw me Sehdan masak. Ntahn Krais me Sehdan masak. Mwaren Sises me Sehdan masak. Soahng pwukat ih me kitail pahn anahne keselahng, keselahng, pelian, pwehki Sehdan masak. E masak mahsen en Koht, e masak soahng pwukat. Eri tamataman, pelianki ahmw imwintihtio, mahsen en Koht me mi rehtail. Ih me Sises kasalehiong kitail nan Madiu 4. E katehki Sehdan, Sehdan kapirodo a nda e ntingdier. Sehdan kapirodo mwo a pil nda e ntingdier. Dahme ntingdi? E koasokoasoia, e kokoud mahsen en Koht. Eri kapwurehiong kitail, kitail sohte kak pelian atail imwintihti ma sohte leht. Kitail sohte kak pelian imwintihtio ma sohte kanengen kitail me kesik karasepe, kitail me kesik, kitail anahne audaudehn lehti. Pwe kolokol leht ieu, pediped, posopos leht ahpw, wi kesiko ngilingilen kesik, posopos ahpw sohte leht pwedipwediesang. A pahn sohte pak ehu Sehdan masak. E pahn posopos mwahl, ih me Sehdan masak en lehto. Lehto pahn ehute, ih katakatangahla sang. Eri ih wiepen atail pahn pelian imwintihtio, kitail anahne mahsen en Koht. Eri ih me pil sansal. Mahsen en Koht me wia kedlahs, kedlahs en palingehn. Eri I pahn ididier me atail pwe pil, I kin uhdihte ngehi pil wia koasokoasoier kohla. Eri kalahngan en Kauno, Kauno Koht en ketin kapaiada mohngiong koarusie, lelehn ansou kitail en audehkin kitail mahsen en Koht.